Thangano ang le nini nukhungni hamjwk kwtal wngwi. Cherai phangsini simi ama babu bai pusijagwi tongo. Tini borokno yakarwi mokol muktwi kupulung bai kwlangano. Thangano nini nukhungni lokhi wngwi, khakchangma kupulung twlangwi. Ang le mungsa sijaya, nini thani si joto. Poito khwlaiwi nono nini hik wngkha. Thangwi tongwi yano ang le bwsai masano poito khaiwi. Tinini simi nwngno ani ama, nwngno ani babu, nwngno ani bwsai. Ang chaya lama himkhe nwng kaham lama phunukdi. Nwng chaya lama himkhe ang kaham lama phunukno. Swmai ridi nwng ano thwiyasak logi rinai tei twi dulnai hinwi. Ang bo nono swmai rikha, nwng baino thwiyasak tongnai, nwng baino lama kolok himnai.